Канаш районне кӗрекен Вӑтапуҫ ялӗ хӑйӗн кун ҫутине пенси 572 ҫул каялла курнӑ. Кӑҫалхи ҫулталӑкра вӑл 445 ҫултан та каҫса кайма хатӗрленет. Юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче вырсарникун Вӑтапуҫ ялӗнче пурӑнакансем пысӑк йышпа пухӑнчӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӑтапуҫсем пӗр чӑмӑр пулса ял таврашӗнче пысӑк ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Альбина, калӑр-ха тархасшӑн, ҫак купеле уҫма пӗтӗм ял тӑрӑшса ӗҫленӗ пулин те. Кунта пӗтӗм ял тӑрӑшса хӑй пӗр ҫемье пек пулса ӗҫлемен пулсан ку купеле святой источник язда таваймастӑмӑрччӗ, строй туса пӗтерейместӗмӗрччӗ. Мӗншӗн тесессӗн именно ӑнланакан ҫынсем пуҫарӑвӗпе пӗрле ӗҫлеме тӑрӑшнипе ҫакна паян кун валли савӑт турӑмӑр. Ҫанталӑкӗ паян специально йӗркеллӗ лайӑх ҫанталӑк пулчӗ, ӑшши те ӑшӑ, хӗвел кӑна кулса пӑхса тӑрать ҫынсене савӑнтарас тесех, наверное, ҫанталӑк пулчӗ. Кунта пурӑнакансем тӑрӑшнипе Олег пачӑшкӑ пилленипе паян авалтан ҫӗр чӑмӑрӗнчен тапса тӑракан ҫӑлкуҫа капӑрлатса купель светить тума ҫула тухрӗ. Эпир халь божественный литургине пӗтернӗ хыҫҫӑн эпир халь паянхи кун Иоанн Креститель ячӗпе источнике Вутапуҫри освещать тума каяпӑр. Вот. Халь эпир ҫула тухнӑ. Шыва освещать тумалли специальный чиркӳ сосудӗсем, крапилӑпа сосуд ҫак вот ҫак япаласемпе ӗнтӗ эпир кӗлӗ туса освещать тӑватпӑр. Мухтав Тура ҫанталӑкӗ паян уяртса тӑрать. Слава Богу, Тур пулӑшнипе ҫынсем пуҫтарӑнса килчӗҫ. Вот. Ну, Турӑ пулӑштӑр ӗнтӗ пире. Малтанах ӗнтӗ аваллӑхра ҫынсем ҫӑлкуҫа ҫӑл туса тирпейлесе пурӑннӑ. Ялта пурӑнакансен вырсен йӑла-йӗркипе ҫыхӑннӑ чылай аса илӳсем те пур. Халӑх ӑна манмасть, ӑруран ӑрӑва каласа парать. Пирӗн асаттепе асаннесем аякран килнӗ ҫынсем пулнӑ. Вырӑс урам анчах пулнӑ ун чухне 132 кил. Вырӑс урам, а чӑвашсем куччу-куччупа пурӑннӑ пулнӑ. Вара асаттесем пирӗн ҫак Пролетарский урамӗне вырнаҫаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш кил пирӗн пурӑннӑ. Виҫҫӗмӗш кил, ак пирӗн пахча ӗнтӗ ҫак самый виҫҫӗмӗш килсене ларать. Асаттепе анне каланӑ тӑрӑх, атте пӗчӗклех йывӑҫ лартма юратнӑ тет. Йӑмрасене, ҫак йывӑҫсене атте лартса ҫӳренӗ, аттепе асаттен те. Вара йӑмра лартнӑ чухне ҫӑл тухать усен. Ҫав ҫӑла вӗсем ҫӑл куҫ тӑваҫҫӗ, шыв тухать, типтерлесе тӑраҫҫӗ. Эп астӑвасса яланах анне тасса тӑратчӗ. Кайран анне ватӑлса мӗн туса вилсен уже ӗнтӗ Анатолий Исакович пичче пирӗн ялта учитель. Вӑл упраса тума пуҫларӗ. Ак ку пирӗн сукмак аке курӑнать сукмакӗ. Ҫак сукмакран шыв йӑтнӑ пӗр. Пӗчӗк ачасем йӑтаймастӑмӑрччӗ, пӗчӗк витресене тултарса сӑртсене хӑпартаттӑмӑрччӗ, переливать тӑваттӑмӑрччӗ, татах анса ӑсаттӑмӑр, татах переливать тӑваттӑмӑрччӗ. Вот йӑмӑк каласа пар-ха, мӗнле кунта вырӑссем аннине. Ҫак карта хӗррине килсе тӑраттӑмӑрччӗ те пӑхаттӑмӑрччӗ. Ҫавсен хӗрӗ качча парать тетчӗҫ. Вара пӗтӗм хӗрсем ҫакӑнта анатчӗҫ. Пирӗн ялта нумайрах староверсем пулнӑ, особенно ҫавна староверсем тӑватчӗҫ, чӑвашсем мар, вырӑссем нумай пулнӑ пирки. Вара хӗр ачисене ҫакӑнта качча кайнӑ хӗре кӗвентесемпе икӗ витре шыв йӑттаратчӗҫ те ҫав хӗрӗн мӗнле майпа та пулин ҫакӑнтан ҫырмаран тухса каймалла. Курайман, юратман, кӑмӑлламан ҫынсем чупса пырса ҫав витре шывне тӑкса ямалла. Хӗрӗр тӑкса ямалла, яртарас килмест. Ӑна каччи чупса пырса тутӑрпа витрисене витсе шыва тӑкмалла мар, сыхласа тӑрса как-нибудь ҫак хӗре качча килнӗ киле ҫак шыва йӑтса килмелле пулнӑ. Вара вӑл питӗ вӑйлӑ пысӑк праздникчӗ. Пирӗншӗн туй мыскари, туй мыскариччӗ вӑл. Крещенинче пӗтӗм музыкӑсемпе шыв анатчӗҫ. 7 июля Иван Купалыччӗ. Иван Купалара вырӑссен питӗ пысӑк праздник пулнӑ. Вара вӗсем юрӑсене юрлатчӗҫ. Иван Купол вӑл, Ваня, «Ваня, Ваня, где ты был?» тесе ҫак ҫӑлла килсе вилятчӗҫ шыв сирпӗтсе. Ҫӑмӑр ҫуман вӑхӑтра, шӑрӑх вӑхӑтра Ҫӑмӑр чикки тетчӗҫ вӗт-ха, ҫӑмӑр чикки тӑватчӗҫ Иван Купала кунне. Ҫапла ӗнтӗ ҫума-ҫумӑн икӗ халӑх, вырӑссемпе чӑвашсем, пӗр ялта туслӑ пурӑннӑ. Яла пырса кӗрсенех сулахай енчи ҫырмара пураласа хӑпартнӑ ҫуртӑн тӑрринчи хӗрес ҫинче хӗвел ҫутинче шевле вылять. Яла килсе кӗрекене е тухса каякана ырӑ ҫулпа ҫӳреме хистет. Ҫак купеле тума пуҫласа яма ӗнтӗ кӑштан вӑл килнӗ пирӗн это самый. Юнашар ялта пирӗн Мамеев, выселка Мамеева пур. Унта Леонид ятлӑ ача пур. И фамилию не влез, Филипп пӗрле Леонид, Леонид калаҫа пӗр мана Виталий, Виталий это самый. Вот он пӗлтӗр вӑл мӗне мокрыне кайнӑ та хрещени кунне унта ывӑннӑ черетре тӑрса и ун пуҫне шухӑш мӑнтун. А мӗнле-ха, ҫывӑхрарах тума ҫук-ши хамӑр паталлах тесе это самое. И вот вӑл отец Олег патне пынӑ пирӗн настоятель патне и каланӑ. Отец Олег, айда купель тӑвапӑр Вӑтапуҫӗнче, вырӑн тӑвапӑр пуль тесе отец Олег каланӑ. И хам та тӑвасшӑн хана тесе. Отец Олег, это самый мана Иван Гордеева, Иван Васильевича, это самый, а Иван Васильевича мӗн тӑвапӑр. Все. Вара килӗшнӗ, давай тӑвапӑр. Леонид, вӑл молодец, вӑл каларӗ, мӗн тесе, что пури стройматериал манран, эп веҫ туса парап сире тесе. И чӑнах та нумай мер вӑл уже пурине веҫех унта хоми мӗн тесе веҫ хатӗрлесе хунӑ. Вообще ҫын это самый халь вара все пирӗн веҫ пурте пур-ха та тума пуҫламалла. Пӗлтӗр пӗлтӗрех вӑл пулнӑ. Пуҫларӑмӑр. Малтанах ял ҫыннисем купель хӑпартма вырӑн шыранӑ. Пӗрремӗш вырӑнӗнче хӗрес те лартса светить тунӑ, анчах шыв хытӑ тапса тӑнипе маях каяйман. Халь калап, унта тип тӑваймастпӑр пӗр лере мӗнре, это сам ҫав вырӑнта. Урӑх вырӑн тупас пать. Ӑҫта урӑх вырӑн тӑватпӑр? А эп кунта плеп, ҫамрӑк чухне, чухне эпир кунта шыв илнӗ. Это самый ҫынсене, утӑ ҫӑлкан ҫынсем валли шыв ӗҫтерме кунтан килсе пӗр лашапа, лашасемпе. Этот самый. Халь мана калаҫҫӗ, унта теҫҫӗ невозможно теҫҫӗ, унта тӑваймастӑн теҫҫӗ. Эп калап, айта кайса пӑхапӑр, мӗнле тӑваймастӑн, не может быть. Халь Иван Васильевич, Юрий Семенович карӑмӑр кунтан аннӑмӑр. Кунта аккӑм пек 2 метр лавӗлтен курӑк кунта вообще утма та ҫук. Эп айта кӗрсе ҫитеппӗр. Кунта ҫитрӗмӗр, хапӑр та кунта шыв юхать, тап-таса. Это сам вот халь мӗнле юхать, ҫам пек шахӑртатса юхса выртать. Ой, Господи, это же вообще деп клад кунта, кунта клад, кунта самый вот турри пан япала ку деп это сам, кунта святой мӗн вырӑнӗ хоях уже деп. Халӑх ӑслӑлӑхӗ ҫапла калать: пӗччен утать, йӗр юлать, халӑх утать, ҫул пулать. Ҫак чӑнлӑха вӑтапуҫсем те тӳрре кӑларчӗҫ. Апла пулсан ҫӗнӗ купельте чӳкенсе тухма пит-куҫа шӑлса ырӑ пурнӑҫпа вӑтапуҫсем пурӑнма хатӗр. Тарӑн ҫырмана тасатса, вӑрӑм курӑка ҫулса, ҫул туса, пурте пӗр пулса тӑрӑшнӑ. Трактор техники пирки питӗ нумай Александр Иванович Павлов пулӑшрӗ. Это сам вӑл пирӗн предприниматель мӗне, вӑл этот вообще молодец Александр Иванович Павлов. Пуринчен хӑма енӗпе те кирлӗ вӑл хӑма мӗне, вӑл хӑма енӗпе, трактор енӗпе те. Сӑваплӑ вырӑна хӑпартса тирпейлеме, тавралӑха илемлетме пурӗпе 2 уйӑх хушши ӗҫ вӗренӗ. Мы начали в четверг, это, говорят, хороший день, с фундамента. Дождь шел, сруб ставили, все мокрые, крышу кроем, тоже дождь идет. Всю работу делали, как бы нам Бог что ли это дал, я даже не знаю. Именно вот вчера, да, вчера елки сажаем, опять дождь идет. Почему это так, я не знаю. Ну, наверное, с Божьей силой это все должно быть так случиться. И вот я в этой купели даже вот после работы всегда недостроенная она еще. Вот сегодня, конечно, я еще раз купался. Я каждый раз купаюсь в этой купели. Дает силу просто. Вот с людьми сколько разговаривал тоже, все говорят, что действительно вот это наше место, вот это Божье место. Ял ҫыннисем вӑл шутра ватӑсем те, ҫамрӑксем те шыва светить тӑвасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе илтӗчӗҫ. Стараниями односельчан стоит у нас храм Иоанна Крестителя. И опять же стараниями сельчан и, не побоюсь сказать такого слова, молитва. Это самое сильное оружие и самое она незаметное. Его практически не видно. Может человек в лесу находиться, молиться, может в церкви находиться, может у источника, может где-то во враге, может кто-то в огороде, может где-то в школе, кто-то в садике. Неважно где, но человек молится простой молитвой. Я, Господи, не могу пойти на источник, например, не могу пойти в храм, но помоги тем людям, которые там молятся. Помоги тем, которые там строятся. И потихонечку, с Божьей помощью, оно обустраивается. Вот на сегодняшний день вы можете, посмотря и сказать, мы мужественно свою веру отстаиваем. Показатель того, что вы церковь построили, вот, например, вашими стараниями, это ваша вера. Построили источник, это еще раз показатель веры. И, конечно, содержать это все, чтобы оно было и осталось на веки века, это наше старание должно быть. Потому что последний раз церковь здесь была около школы, это в 30-х годах. После этого ее не стало. А в 2009 году запустили, и с Божьей помощью, слава Богу, идет божественная литургия, праздники совершаются. Ҫурта ҫутса, кӗлӗ вуласа ял ҫыннисем, ҫывхарса ҫитнӗ хӑнасем купеле кӗчӗҫ. Пачӑшкӑ пехилӗпе кашниех хӑйне мӗн пӑшӑрхантарни ҫинчен шутласа илчӗ, инкек-синкекрен хӑтарма ыйтрӗ. Во имя Отца, Нет, во имя Отца, купаешься и Сына, и Сына, и Святого Духа. Выпьешь, аминь, надо говорить, все. Ӗмӗрхи шыв питӗ таса юхса выртнӑ ҫакӑнтан. Ҫакӑнти урам тӑршшӗпех ӑснӑ. Миҫе ҫын ӑснӑ-ши? Калама пӗлместӗп. Ҫак урамра ҫакӑнта ухнӑ ҫӗрте кӗтесре пурӑннӑ пӗр. Ҫакӑнтан шыв пайтах ӑснӑ. Ҫакӑнти ҫӑл кутӗнчи пӑрсене пӗтӗм якатса мӗн туса катса пӗҫ сукмак тунӑ ҫакӑнта пӗтӗм. Ҫакнашкал пысӑк ӗҫе пуҫлама чӑн малтанах шухӑш-кӑмӑлӗ тата хӑватлӑх кирлӗ. Кам та кам укҫа-тенкӗпе теприсем вӑй хурса ӗҫленӗ тата теприсен пурне те пӗрлештерсе ӗҫе йӗркелеме тӳр килнӗ. Кунта анса пӑхсан чӑнах та пӗтӗм вӗлтрен ӑшӗнче кӑначчӗ, пӗтӗм ҫӳп-ҫап, кивӗ йывӑҫсем ӳксе хуҫӑлса пӗтнӗ йывӑҫсем кӑначчӗ. Ҫакӑнпа этот питӗ нумай пенексене, питӗ нумай кирлӗ мар йывӑҫсене касса убирать туса, мусорсене вывозить туса, вӗлтресене ҫулса, тасатса питӗ типтерлӗ, йӗркеллӗ ҫырма турӗҫ. Кунта ялта мӗнле пурте манран мар-ха, эпӗ мар-ха тесен нихҫан та никам та ним те пулмасть. Давай-ка тӑвам-ха тесе шутланипе пулчӗ ҫак ӗҫ тӗрӗссипе. Потому что тоже калакансем пулчӗҫ, никам та пуҫтармасть, никама та кирлӗ мар ку, никам та хутшӑнмасть тесе калакансем пулчӗҫ. Ман упӑшкана та тума пуҫланӑ пулсан ту текенсем те пулчӗҫ. Ҫавӑнпа ҫине тӑрсах каларӑмӑр, пуҫланӑ япалана туса пӗтерӗпӗрех терӗмӗр. Магазин умӗнче ертсе пыракан арҫынсене чарсах вӗсен сотовый номер телефонӗсене ҫырса илсе хам калаттӑмччӗ, ыран или тепӗр кун сирӗн пата звонить тӑвап, эсир ман пата пулӑшма тухӑр ҫынта тесе калаттӑмччӗ. Никам та отказа туса курман. Ҫав енчен питӗ лайӑх. Купеле ӑсталакансенчен чылайӑшӗ паян уяра ҫук, ӗҫ ҫыннин пӗр вӑхӑт ҫук тени тӗрӗсех пулӗ. Ҫав-ҫавах ача сачӗнче тӑрӑшакансем те, шкул ӗҫченӗсем те сӑваплӑ вырӑна тирпейлеме вӑхӑт тупнах. Чӑнах та купель тӑвасси ҫинчен илтсессӗн эпӗ савӑнтӑм. Альбина Германовна пурте эпир, пурте учительсем тӳрех поддержать турӑмӑр темелле ӗнтӗ хавхаланса. Паянхи куна пирӗн шкулта 161 ача вӗренет. Вӗсемпе пирӗн 20 учитель тата тӑхӑр обслуживающий персонал ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Учительсенчен илсессӗн пирӗн виҫӗ учитель высшей категорипе ӗҫлеҫҫӗ, ыттисем пӗрремӗш категорипе ӗҫлеҫҫӗ. Ачисем хаваспах шкулалла чупаҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ. Кашни ҫулах пирӗн пӗрер икшер медалистсем кӑларатпӑр эпир. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫлансан эпир ӗнтӗ тухаймарӑмӑр, но вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать эпир август уйӑхӗнче хаваспах килсе кунта сӑрлама та пулӑшрӑмӑр, конопати тума та пулӑшрӑмӑр эпир. Хаваспах ӗҫлерӗмӗр. Тата пирӗн малалла плансем пур-ха. Ҫак йӗри-тавра илемлетес шухӑшсем, ҫуркунне чечексем лартасшӑн нумай ҫулхисем. Ачаран ӑшра юлнӑ астӑвӑмсен чылайӑшӗн чӗринче вӑранчӗҫ. Таса шыва илме кулата умне пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫынсем тӑчӗҫ. Анне аттесем ҫакӑнта ҫӑл шывӗ ҫемҫе тутлӑ тесе пӗр чашки пӗҫерме яратчӗ ҫакӑнта. Ҫырма витӗр килеттӗмӗрччӗ. Тутлӑ паха шыв. Хуларан Чебоксартан килтӗм ҫак шыв асма. Мне очень хочется вот надеяться, что вот наша вера православия нас объединит, и мы сделаем не только вот церковь, купель и еще много-много добрых дел в сельском поселении. Хочется сказать огромное спасибо населению, что они откликнулись и пожертвовали на строительство купели, потому что с бюджета администрации ни копейки не было истрачено на это сооружение. Также хочется, конечно, сказать спасибо тем православным, которые не у нас проживают, но они несли огромную лепту в это строительство. Есть, конечно, и те, которые выходцы, уроженцы нашего села, они огромную помощь внесли в это дело. Юрӑ-кӗвӗ ҫеммипе уяв кунӗ Вӑтапуҫӗнче асӑнмалӑх иртрӗ. Валентина Степанова 70 ҫула ҫывхарса та юрӑ та ӑшӑна ӑста. Чӑтаймарӗ ҫамрӑк каччӑ шыв ыйтмасӑр сар хӗртен. Ӗҫре каччӑ тӑранаймарӗ, хӗрӗ ӑшшӑн пӑхнӑран. Ҫавӑн чух-ҫке ун сӑнарӗ кӗрсе юлчӗ ӗмӗре. Нина Дмитриевна ветерансемпе аван ӗҫлесе пынӑран ентешне тӑрӑшулӑхшӑн тав турӗ. Ӗмӗрӗм иртрӗ ӗнтӗ ман кунта. Эп кунта 57-мӗш ҫулта килнӗ те ҫак таранччен пурӑнатӑп. Хамӑр ялтан та хаклӑрах темелле эп ҫиччӗрех тухса кайнӑ ялтан. Сирӗнпе, сирӗн хушӑра, сирӗнпе пӗрле ӗҫлесе, сирӗнпе пӗрле кулса, выляса, ҫапӑҫса, вӑрҫса ӗмӗре ирттертӗм. Тавтапуҫ сире, халӑхсем, мана ҫавӑн пек упаҫас тунӑшӑн. Вӑтапуҫ ялӗ чӑнласах та талантлӑ ентешсемпе пуян. Юрий Никитин паянхи кун библиотекӑра тӑрӑшать, сӑвӑ-юрӑ ҫырса ял-йыша парнелет. Юман пек ҫӑтмахра ҫӗкленнӗ Вӑтапуҫ, чун хавала уҫать сарулӑхри ҫӑлкуҫ. Ҫӗн кӗвӗпе янрать пуласлӑхӑн сасси, сӳнми хастарлӑхра халь ҫамрӑксен утти эреш тӗрлет, хӗвел вӑта шывне чӑмса. Пӗтӗмӗшле шутласа илсессӗн пилӗкҫӗре яхӑн ҫын купеле тума вӑй хунӑ. Шухӑшпа та, ӗҫпе те вӗсем пӗр пулнӑ. Ыттисене паха тӗслӗх панӑ. Всех падений глубину Даже трудно мне представить Все, о чем я не права. Да простит Господь мне грешный, Только батюшки слова Возвращают мне надежду. Ҫакӑн пек тулли кӑмӑлпа вӑтапуҫсем паян пысӑк уяв ирттерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм сирӗнпе сывпуллашать эфирта тепре тӗл пуличчен.